tuk chuak no mole Vawiin nun kong Hruaitu atan Beiseina Thiltihtheihna ti hi tukin devotion atana kan zirho le don ani sam number som ni le pasari na chang som le pathum thu toy te hi ka han chiar le masa anga uluk takin kan lo ngai thale don nia minung rama hian lalpa thatna mu in ring su ila chuan ka chau to turani lalpan na thu mal som ro se amen he subject tu din mun hi I feel pui thiamem he minung rama hian lalpa thatna hi mu in ring lovila chuanin ka chaw ve to hialang hatiani chu lalpa thatna mu ain Beiseina awangin chawder to turkha ala inti chakram ram theya athutiama ding het lalpa a Beiseina chuan chaw hun to anga langa po khanin chaw lovin alakaltir zelani chu aro pui hle maitiro u chu chuani Beiseina Thiltihtheihna chu he sami davida hlani a aji hun lai che hi riat har deu to a scholar mithiam te chuanin a hun lai hi afapa Absaloma alaka a hel lai vel khaninge in an ngai deu ber ani Davida nun kha thune na nei tu lal ani na zona chuanin a om viau mai ale lam kan thire ro chuan a chung ko kha thim ve hle maya fate hlavin pa ber kha atlan chhi kha ni a heng te po hi chu abik bo na rama a soi chu ninge tur te po hianin alangani atule fate khosak dan a hat thak ve hle boka anlawin pong sualanin thathul pa ber chu anun anin chung khura aral muang lova hlimna aom lo lal in rupui taka khan nuiri are a an rumri ero aring hle ani ti kan mu ani nima sela chu borok rit tak kara chuan Davida chuan asual na lien tak mai betsebi chunga achet sual na le uria thi thua ain rol na zong te kha khangang zong mo sia da na thiam lo chang hul hual to lalpan ahan ngai dam to kha angai to let le a achunga lalpa thatna chu ro pui ati thar le ema chu wang chuan he hun harsa ato lai po hianin chu Beiseina du tak chu lalpa a hianin ala neya angak tang mayani he minung rama hian minung tenge hi kan chawin harsat na kan tokin kan bedong thina minung lo tan chaw na turom to lo bedon na turom to lo he minung rama hian minung tenge kan chaw thina ni hi vena hian I harsat na ichin fel mai theilo inun tingui tu tinangoi tu che ineyem ikova mo purna rang ti awangin I chaw thinem in chung kwa in fel fai lawa wangin iril ru a ha in ilu hai thinem idin mun aya nep lo a aina sa jok ma po ani hel mai theye chu tiang din huna tang chuan lal Davida hian lalpa lama aka ahan angta a he minung rama hian lalpa thatna mu in ring su ila chuanin ka chaw to turani ati keni po kan chaw chit mai lo nan lalpa thatna Beisei tu ni I thang zelang u Martin Luther khanin khovela thil engkim hi Beiseina ne na ti vekani atia ring tu te chuan Beiseina min siam sak tu kan neya in nga na tlak pathian rin kan ne wangin Beiseina hi kan hlo thiang lovani itan lalpa thatna chu lo Beisei zel la ana tho zirin lo ngai ven pe thinang che jopa po in afate som zet achan lai le aro sum zong achana ama nge po pani na bom kha luk lai le athian ten ama sual na zon saka an hual chep lai khanin mitilhum hial ma sela ama chu kalangak chewang ti in lalpa a Beiseina la nei tang mayani chu ni mal som na lian zok ma chu tir tu chu
Beiseina Thiltihtheihna chuan kan nunna min chela nung tol lovin malampan turin min ti che thin Beiseina hearing tu nun kong bumbo laya agier pui akong chelaya min khalkal tu min norkal tu ani fo thina chu Beiseina chu lo hlo ngai siwang cheti in tukina hian henun kong Hruaitu hi ikhar ti ang lalpa na thumal somro se amen itong tayang u lalpa ichi alo Davida nun le achung kuwa borok ritak mai na del lai khan aril ruha vehle mai nima sela bese bo anilawa amma a asual na din mun cheta kata longai dam to a chu munata thoven na le tharau thara thuam tu pathian khan ilo ngai dam to na te kha herengin he minungra ma hian lalpa thatna chu mu in ring su ila chuan ka chawder to turani ti in nangma a Beiseina nung ani chuan chakna pe ya chel na pe ya malam panin akal tirani wena hian he thu cha ngai thatu tenge po hi chutianga suala wanga lalpa harsat na to nun ngui na le chau na Beiseina reng nei to lo be dong to te po kan mai thei amai ro chu Davida na soyang hian he minung rama hian in puang chuak thina Beiseina reng nei to lo te ne na nun na ipe thina an Beisei chan na ini thin wena hian kan tan po chu kan Beisei chan na chu lo ni le la he thu cha ngai thatu te zong nu na hian Beiseina sim sak tu ini na atharin hantilang le ang che lali su mingin kan dile amen.